Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs itumelle go dumedise ho sengwa o tle wa sabata se halalelang sa morena ke o dumedisa dibitsong la moifo wa Sesotho Sermons and Programs me ke hua madume ke le ka mona ka maseru re ntse re le mmoho le ntate Thapelo le tete holane la Afrika Borwa ntate Seiso Mokuditi kwano maseru sehlabeng sa Thuate mmoho le ntate Moribe le Thapa ka kwano ka maseru le yena o sengwa ka jene ke kopana le wena ke na le Moruti Lebalele Nkuebe yeo re sebetsang ha mmoho ka mehla e se batla le makgetlonyana a re tsholela bohobe ba le hodimo mme a ke tshotse na re ke re Moruti a ko phamiselle tsoho mme o ntshele ntse dumedise babuhi. Babui ba Khabane dumelang khotso e be le lona ka nete ga le bohandate nka le tshenyo ya nako ke tla etsa thapelo e tla re bulela mosebetsi ona e le hore morena a tle a nke taolo pele ke etsa jwale ho hopola hemo ya Khabane hore rena le lebota lane la rona la Facebook la Sesotho Sermons and Programs ka stena le kanale ya YouTube e ntseng le Sesotho Sermons and Programs le yona hopola hore ha ditaba tsena ntse di tswela pele ha e bona di dipotso o di behe hona le boteng moo ha e bona di dikopo tsa hore o rapediswe ka ditaba tse itseng tsa bophelo ba hao le motho o tle o etse kopo e jwalo dibakeng tse pedi tseo ke di supileng mme he ke etsa thapelo. Dade Modimo re a leboha ka lebaka la lebitso le letle la Moloki Jesu mme ho sengwa letsatsi re ipeha ho wena ka tsela e kgethehileng Modimo wa rona ha ile rona re le batho ihle ha rena letho Modimo wa rona ko wena fela eo re mo hlokang haholo Modimo wa rona mosebetsi wa hao ke ona o lokela ho phethwa re kopa o be le rona bohle haholo o be le Moruti Lebalele Nkuebe eo e leng yena ya tlang goba bohobe ba letsatsi la kajeno Modimo wa rona o tsamaye le yena o mo tshehetse ntate ya halalelang mme ha ile babuhi bohle o lokise dikelello di dipelo tsa bona hore tle ba moele molaetsa ona jwalo ka re ka re ko ona wa ho qetela ho batlang ho utlwa Modimo wa rona re a kopa re a rapela ka lebaka la lebitso le leholo le letle la Moloki Jesu amen. Amen. Moruti ka nnete ke a leboha dithapo ke tseo ntate re a leboha moholo wa ka ntate Molefi morena o etse hantle babuhi ba Khabane ba Sesotho Sermons and Program ke le dumedise hape lebitsong la morena wa rona Jesu Kriste re hlaha ho lona ho seng hwa letsatsi la kajeno ka sehloho se reng Hleka ntlo ya hao. Hleka ntlo ya hao mme sehloho sena se reretswe hore se re thuse ho itukisa se re thuse ho itlhatlhoba le ho bona hore ditaba tsa rona ekaba ke dikamano dipakeng tsa rona le batho ba bang re itukise kapa re di lokise ekaba ke dikamano dipakeng tsa rona le Modimo re di lokise mme ka bokgutshwanyane bo boholo taba ena e re fela hleka ntlo ya hao mme hleka ntlo ya hao ena ke hore maphemphe a ka bang teng ditshila tse ka bang teng hlwekisa ntlo ya hao e le hore bohle ba tlang ho fihla ho yona ba fumane e le makgethe mme ditaba tsa rona di itshetlehile haholo bukeng ya Isaiah kgaolo ke ya 38 Isaiah 38 re qala ka temana ya pele ke hona moo taba tsa rona di itshetlehileng haholo teng mona moo re tlo bua ka taba ya hore hleka ntlo ya hao. Taba tsena di bua ka morena Ezekias ya ileng a kula
mme a batla a eshwa. Ke batla re ke re bale temana ena Isaiah 38 temana ya pele fela. E re mehleng eo Ezekias a kula a batla a eshwa. Moprofeta Isaiah mora a motse a ya ho yena a re, ho itswe ke Jehova, hleka ntlo ya hao, hobane o se o ya shwa, ha o sa tla phela. Mme taba eo re fumanang mona re hahang taba tsa rona ka yona ke ena eo fumanang hore Ezekias o ne a kula, mme bokuding ba hae bo ileng ba moduba nako e telele o tlisetswa molaetsa ke mohlanka wa Modimo yeo ha fihla a reng ho yena, ho itswe ke Jehova, hleka ntlo ya hao. Motho e mong o na ka lebella hore bokuding ba hae ha a bona mohlanka wa Modimo, o bona motho ya ka mo thusang hore a fole bokuding ba hae. Empa hona ntho ke batlang re ithute yona polelong ena eo Isaiah a e buang ho Ezekias. Ha fihla o re ho yena, hleka ntlo ya hao, hobane o se o ya shwa. Mme ke mona mo motho ha o nahana ka taba tsena tse jwetswang Ezekias bokuding ba hae le hore o se a tla shwa, ho thwe ho yena hleka ntlo ya hao. Ha re tsebe maemo ao ntlo ya hae a neng a le ho yona, ao mohlomong re ka reng ho tena ho thwe a hleke ka lebaka la ditshila tse ka tlung. Empa seo o tla se fumana mona ke hore hobane o se o ya shwa, e ka nna ya ba hleka ntlo ya hao ena e ne le mo ho thweng jwale bophelo ba hao bo fihlile qetellong, a ko itlhatlhobe, a ko shebe mokgwa oo o phetseng ka ona le batho ba bang, hore na ho tsohle di nepahetse na, tsohle di tsamaile hantle na, ha ona letho na le hlokang hore o ke o le hlahlobe, o ke o le shebe, o ke o le lokise. Hleka ntlo ya hao. Hape taba ena e re ebe dikamano tsa hao le Modimo na ebe di lokile, a ko di hlahlobe, a ko di shebe, mme o ke o lekanya hore na ebe o tsamaile ka ho loka, o tsamaile ka bokgabane le Modimo na. Hleka ntlo ya hao. Mme taba ena e reng hleka ntlo ya hao hobane o se o ya shwa, ke taba eo ke batlang hore re ke re nke re e sebedise maphelong a rona ba Kriste ba phelang hona jwale, hobane re bua nnete ya hore lefu lona le re tobile bohle. Ha re tsebe hore na le tla fihla neng le nkuke, le tla fihla neng le o kuke. Mme ke mantswe ana a reng hobane o se o ya shwa a ntse a re tobile le rona, hobane ha re tsebe na re tlo shwa neneng, ha re tsebe na la rona la ho shwa letsatsi ke le feng. Mme re ka dula re itukisitse hobane nako ya ho shwa e ka re hlahela neng kapa neng, re le ho kae kapa kae, ho sa tsotelle hore na re ya kula kapa ha re kuli, fela ho shwa hona ke ntho e ka re etsahalang, e ka ba hwa tshohanyetso kapa e ka ba ho shwa hoo motho e mong a ho utlwileng hore ka re ke se ke ya shwa, but ho shwa teng re se re tla shwa, rempa re sa tsebe nako, rempa re sa tsebe letsatsi. Mme ka yona taba eno molaetsa o fumanang hoseng hona ke hore ka ha re tsebe hore na ho shwa ha rona ho neneng, bana beso re lokela ho hleka matlo a rona, re lokela ho hleka ho lokisa dikamano, e ka ba pakeng tsa rona le batho bao re phelang le bona, e ka ba pakeng tsa rona le Modimo wa rona. Re lokela ho hetla morao, re ke re lokise, mme tsohle tse lokelang hore di lokiswe re di lokise, re di sebetse, di eme hantle, di tsamaye hantle. Paleng ena ya Ezekias hore ha qeta ho utlwa molaetsa ona, temana ya bobedi e se re ya ba Ezekias o retelehela leboteng, mme o ithapella ho Jehova. Temana ya boraro a re ho Jehova, hopola hle ka moo ke tsamaileng pela hao ka teng, ka nnete le ka pelo yohle ka etsa ho leng hotle mahlong a hao. Mme Ezekias
alla haholo. Taba ena ya hleka ntlo ya hao e tla ho Ezekias ho thwe o sheba morao, o hetla ka moo a tsamaileng ka teng le Jehova, ka moo a tsamaileng ka teng le Modimo. Mme ho hetleng hona wa hae ke moo jwale a hopotsang Modimo hore a ko bone Modimo ka moo ke tsamaileng le wena ka teng ka bokgabane, ka ho loka. Mme molaetsa o re o tholang hoseng ona ke hore ha o thwe hleka ntlo ya hao ngwaneso, a ko shebe mokgwa o phelang ka ona, a ko shebe dikamano tsa hao le batho ba o phelang le ona. Hleka ntlo ya hao. E ka ba nthwena e reng ho wena? O tseba mokgwa o phelang ka ona ka hare ho lelapa, o tseba mokgwa o phelang ka ona mosebetsing moo o sebetsang teng, o tseba mokgwa o phelang ka ona community eo o phelang ho yona. Ebe batho bao ba o phelang le bona moo, ngwaneso molaetsa o ha o fihla o re hleka ntlo ya hao, ebe o ka hetla morao, ebe dikamano tsa hao na ke tse Modimo a ka kgahlwang ke tsona, na dikamano tsa hao na ebe ke tse ka Modimo a ka reng enwa ke kgahlwa ke yena. Ha ke re ithuta taba ke ena mohi ya kgabane wa Sesotho Sermons and Program, o ko ya bukeng ya baahlodi, mme buka ena ya baahlodi ha ra taba tse ding tse etsahalang mono. Ebile o nka le buka ya Marena, o tla fumana hore baahlodi bohle ba phetseng ba ahlolela Israel, le marena ohle a phetseng a ahlolela Israel, qetellong ya maphelo a bona ho ntse ho bua polelo e reng morena mang a etsa ho leng hobe mahlong a Jehova le batho, kapa morena mang a etsa ho lokileng mahlong a Jehova. Bophelo ba motho kapa bophelo ba morena enwa bo ne bo shejwa ho latela dikamano tsa hae le Modimo hore na o phetse jwang. Mme qetello ya bophelo ba hae ho fapana le hore fela ho yena rest in peace, ho shejwa taba eno ya hore na ebe dikamanong tsa hae le Modimo o phetse jwang, o entse diketso tse jwang. Mme o tla fumana hore bukeng tseno tse pedi ho na le taba eno. A phela dilemo tse kana a busa kapa ho ahlola Israeleng, a etsa ho leng hobe mahlong a Jehova kapa a etsa ho lokileng mahlong a Jehova. Taba ena e reng ho nna le wena? Ho pheleng ha rona re lokela re nne re hlahlobe dikamano tsa rona hangata le hangata, e le hore le rona mona moo ho thweng re se re a shwa, e tle re ha nako ya lefu e fihla ho tle ho thwe Lebalele Nkuebe o ile a phela dilemo tse kana lefatsheng, mme a etsa ho lokileng mahlong a Jehova. Kapa o ile a phela ke ntho e re tlwaetseng ha e etsuwa hore mafung mona ha se ka mehla ho ka hwa buang ka diketso tse mpe tsa motho, le motho eo re neng re tseba hantle hore ha na sa phele hantle le setjhaba, o na sa phele hantle le mosebetsing, o na sa phedise batho ba lelapa la hae hantle. Mohla a shuleng ya mametseng o utlwa hore ho shule lenyeloi, hobane jwale ho bua ditaba tse ntle fela ka motho enwa ya hlokahetseng, ho bua dintho tse monate fela ka motho enwana eo ho seng a le siko. Jwale mona ha o thwe o se o ya shwa, hleka ntlo ya hao, ke molaetsa o tswang ho wena mmuhi wa eso hore ha ke re dule re hlahloba ditaba tsa rona, ha ke re dule re sheba dikamano tsa rona le batho, re be batho ba lokisang dintho ka mehla yohle, re be batho ho ya ka Bibele ba phehellang ho ba le kgotso ka dinako tsohle. Ha ke re ye jwalo ka ba Kriste, re ye bukeng ya Makorinte ba 2 kgaolo ke ya 5, Bakorinte ba 2 re teng ka potlako, re ke re lo ithuta teng hore re le ba Kriste o re file tshebeletso eo re lokelang ho sebetsa ka yona. Re le ba dumetseng ho yena, Modimo na le ditebello tse ntle tse wa di lebeletseng ho bana ba phelang ka yena. Bakorinte ba 2 kgaolo ke ya 5, re kala temaneng ya 17 re ya ho ya 19. Bakorinte ba 2 chapter 5 verse 17 to 19, yona e se e re ka baka leo motho ha le ho Kriste ke mmopua e motjha, tsa kgale di fetile, bonang tsohle di ntjhafetse, mme tsohle di tswa ho Modimo o re buelantseng le ona ka Jesu Kriste, e leng ngona hape o re neileng tshebeletso ya poelano. Utlwa taba ena e monate qetelang temaneng ya 18, ona Modimo ona o ha re le ho ona
o re etsang dibopua tse ntjha. Jwale temana ena e re mona temana 18 ha e qetella, o re neile tshebeletso ya poelano, o re file bosebeletsi ba ho lokisa dikamano, kapa ka mantswe a mang la tla sa rona sa letsatsi la kajeno, o re file bosebeletsi ba hore motsotso le motsotso re hleke matlo a rona, o re file bosebeletsi ba hore hora le hora re hleke matlo a rona, o re file bosebeletsi ba hore letsatsi le letsatsi re hleke matlo a rona, o re file tshebeletso ena ya hore ho be le poelano. Temana 12 o re ke hore Modimo o ne o le ho Kreste, ke temana 19, ha o busetsa lefatshe kgotsong ho ona ka ho se balle batho dibe tsa bona, mme o kentse ho rona polelo ya poelano. Mamedi ya kgabane kapa mmuhi ya kgabane wa Sesotho Sermons and Program, taba ena e monate hore Modimo o re file tshebeletso ya poelano. Ka Kriste o boela ntse le hodimo le lefatshe, mme a etsa hore ho be le kopano pakeng tsa lefatshe le lehodimo. Ha lefatshe le ne le kwinehetse Modimo, le kgelusitswe ke Satane, Kriste a tla a boelanya lefatshe le Modimo hore dikamano tsa kgotso di be teng. Mme tshebeletso eo Kriste a e tletseng lefatsheng lena ya ho netefatsa hore ho ba le dikamano tse ntle pakeng tsa Modimo le lefatshe, kapa pakeng tsa motho e mong le motho e mong, ke eo a e siyang le balatedi ba hae. Mme balatedi ba Kriste e leng rona bamamedi ba lenaneo lena le kgabane le letle, re lokela ebe moo re tsamayang teng, re batho ba tsamaisang kgotso, re batho ba hahang poelano, re batho ba batlang kutlwano, re batho ba batlang molemo bakeng sa motho e mong. Re neilwe tshebeletso ya poelano, re batho ba lokelang hore ka malapeng a rona ebe kgotso ke e ntle, bana ba rona ba thabela malapa a rona, balekane ba rona ba thabela malapa a rona, basebetsi mmoho mesebetsing ba thabela boteng ba rona, hobane re haha le ho sebeletsa poelano. Moo ditaba di sa tsamayeng hantle, ho tsejwe hantle hore ha o le teng o bitswa ka Kriste, o ya ka ahang poelano. Ha re bo phehla marwele, ha re batho ba kenang ebe re senya ditaba moo ditaba di tsamayang hantle. Re bao Modimo a ba tshwaetseng hore moo ditaba di sa tsamayeng hantle, re etse hore ditaba di tsamaye hantle. Moo batho ba sa utlwaneng, re etse hore batho ba utlwane. Moo kgotso e leng siko, re etse hore kgotso e be teng, hobane ke bukeng ena e leng Bibele Modimo a re phehellang ho ba le kgotso le batho bohle, eo ho se motho ya ka bonang Modimo ha sena yona. E leng hore boteng ba rona re le ba Kriste, re lokela tshebeletso eo re fuweng hle bana beso, ebe ya poelano, ebe ya kgahisano, ebe ye ntle, eo motho Modimo a reng re manqosa a hae lefatsheng lena hore re sebeletse hore ho be le poelano, ho be le kgotso, ho be le kutlwano. Ke ntse ke bua tabe bonolo mmamedi wa ka kapa mmuhi ya kgabane hore hleka ntlo ya hao, netefatsa hore ditaba tsa hao bophelong ba hao di ntle, di tsamaya hantle. Be bang wa ba kolota ngwaneso, motsotsong ona ha re bua, ha o hleka ntlo ya hao, o lokela o kgutlise seo o di nkileng ho bona, ba seke ba dula ba o tshwere ka pelo. Ha o lokisa, o hleka ntlo ya hao, e ka nna ba o siile molekane wa hao kae kae, kapa o tsamaile o diketse kae kae, ha o hleka ntlo ya hao, o lokela o molate moo wa leng hona teng, o lokise ditaba le yena. E ka nna ba bana ba hao ha o tsebe le mo ba teng, o ba tseba fela ka mabitso hore o na le bana, ha o tsebe bophelo ba bona. Ha o hleka ntlo ya hao, o lokela o ba late, o ba atametse haufi, o lokise dikamano le bona. E ka nna ba heno ha le buisane, ha o tsebe na le qetetse ho bonana kapa se le bonana fela ka mafu, ke le shuti wa fetwa. Ha o hleka ntlo ya hao, o tlameha o netefatse hore kgotso e teng dipakeng tsa beng ka wena le wena, ha hona letho le bosula kapa le bodutu. Le ha o ka utlwela hore hona le ngwaneno ya sa tsamayeng hantle kapa yeo ho senang dikamano tse ntle le ngwana bo e mong, ha e fihlile ditsebeng tsa hao, ke nako e ntle ya hore o tswe o ile o haha poelano, hobane re fuwe tshebeletso ya poelano, re fuwe tshebeletso ya kgokahano, ya hore dintho di loke moo re leng hona teng. Re ke re kgutle re bukeng ya Genese
kgaolo ke ya 49. Bona re nka ditaba tsa mohlanka wa Modimo Jakobo, ha se a ya shwa, a se a bonela nako ya hae ya ho phela hore ekare e tlo fihla ketellong. Eba Jakobo ho thwe kgaolong ena ya Genesis kgaolo ya 49, Genesis chapter 49, re bala temana ya pele fela. O se ho thwe mona ha re bala Bibele, Jakobo a nto bitsa bara ba hae, o ne a atametse lefu a bona hore se nka itshwella neng kapa neng. Jwale o thwe mona a bitsa bara ba hae, a re phuthanang ke tle ke le tsebise tse tlang ho le hlahela mehleng e tlang. Ke kgahluwe ke mantswe ana a reng phuthanang, mme mantswe ana a fupere ntho ya hore bolokanang, a fupere taba e reng hahanang. Ke mona mo a teng ke nnete e ne e le taba ya hore phuthanang kapa bitsanang le tle ho nna ke tle ke tlo bua le lona, mme ke taba e ka re mona Jakobo ke motho ya bonang hore nako ya hae e fihlile. Jwale o hleka ntlo ya hae, o batalatsa mabala, o lokisa ditaba hore le mohla a seng a le siko, ditaba di tle di ske tsa sala di le manyoka, ditaba di tle di ske tsa sala ka hare ho lapa la hae, dintho di ya kwana le kwana. O re phuthanang, mme ke molaetsa o ke batlang hore ebe wa rona ba Kriste, hore ha re phuthaneng. Haeba o na le lelapa, phuthanang. O na le baheno hle, phuthanang. Motseng mo phelang teng o phela le batho, phuthanang. Bolokanang, sireletsanang. Ke tshebeletso yeo re fuweng ke Modimo hore re sebetse taba ena, re sebetse mona mo ho thweng re phuthane. E reng ke qetelle ka taba ke ena e nngwe e monate hona bukeng ena ya Genesis eo e amang pelo ya ka mehla ha ke sheba. Modimo o tla ho Abrahama kgaolong ya 22, o re ho yena a ko nketsetse sehlabelo, mme ha o nketsetsa sehlabelo ebe ka mora wa hao ya ratwang ya inotshi, mme mora ena wa hae ya ratwang ya inotshi re a tseba hore ke Isaka. Jwale taba e ke e ratang ke hore ha Abrahama a nka ngwana ena wa hae a ya le yena mo a ilo etsa sehlabelo teng, ha a mo bolelle hore na huwa kae, le lapeng ha bolelle na huwa kae. But taba e ke tlang ho yona ke ena e ke reng boikarabello ngwaneso ba ho lokisa ditaba bo ho rona ba dumetseng ho Kriste. Re fuwe tshebeletso ya ho lokisa ditaba, re fuwe tshebeletso ya poelano. Temana enana chapter 22 Genesis verse 7 ke hona mo go bala teng. Genesis kgaolo ya 22 re bala temana ya bosupa. Ha ba le tseleng ke mona mo re kopanang le taba tsena tse ho thweng ya ba Isaka o bua le Abrahama ntata ya re, ntate a re ke nna enwa moraka, a re mollo le patsi ke tsena, empa nku ya setjheso e kae na? Ha huwa mona ho etswa sehlabelo, ke mona moo Isaka a bonang hore tsohle tse etsang sehlabelo re na le tsona, tsohle tseo ho ilo etswa bosebeletsi ka tsona e ka re di teng. Ke bona patsi, ke bona nku ya setjheso, empa ho na le taba e shotang, nku ya sehlabelo ha iyo. Ke yona e ke bonang hore mona ha re fihla teng hore tsohle tse hlokang hore di etse tshebeletso ena di teng. Ho na le ntho e le nngwe fela e saletseng morao e sa bonahaleng. Ke bona taba ya ka mona e se ka e jemme, ebe ke ntse ke hlahile hantle ka moo moholo wa ka. Tswela pele ntate, o utlwahala. Ke a leboha morena, re etse hantle. Jwale tshebeletso ena e re fuweng ke ena yo mona ha ke tla ho Isaka o a bona hore tsohle di teng, tsohle tsa ho etsa mosebetsi e ka hona le ntho e le nngwe e shotang. Yena eo a botsang hore na jwale nku ya setjheso yona e hokae, mme Abrahama ha arabela temaneng ya 12 o re Abrahama re moraka, Modimo o tla iponela nku ya setjheso. Ya ba tsamaya ba babedi ha mmoho, Modimo o tla iponela nku ya setjheso. Fela Abrahama o tsamaya a tseba hore yena eo ya botsang
ke yena nku ya sehlabelo. Yena yeo ya bonang hore na ho shotang ha ho shoting, ke yena nku ya sehlabelo. Mme ho no se bobebe ke a kgola ho Abrahama ho tjho jwalo. Ke mpa ke nka polelo ena ke e tlisa ho rona hore bomme le bontate re na le ho potlaka ho bona dikgeu dikamanong tsa batho, re na le ho potlaka le ho bona bofokodi ditabeng tse itseng. Mona mo o reng ke a bona taba ena e ntle e lokile, empa ho na le nthonyana mona e shotang e kang e hloka ho lokiswa. Jwale polelo ena e tla ho nna le wena e re haeba o se o bone hore ho na le ntho e shotang kae kae, tseba hore ka yona nako yona eno nku ya sehlabelo ke wena. O lokela ho kena jwale o lokise dikamano, o lokela ho kena jwale o etse tshebeletso ya hao ya poelano ka nako yona eo o bonang hore ho na le ho shota kae kae kapa le bofokodi kae kae kapa ho na le sekgeo kae kae. Ha o se bone o se o le nku ya sehlabelo, ka mantswe a mang o se o le ya lokelang ho kena mono a kwale kgeo seno, o se o le ya lokelang ho kena mono a lokise ditaba tseno tse hlokang ho lokiswa. Ngwaneso wa di tseba ha o di sheba, ha o ntse o hleka ntlo ya hao, ha o bone bothata fela ka hare ho lapa la hao, empa wa bona le motseng mo phelang teng hore na ke hokae mo ho hlokang ho lokiswa teng. Mme nku ya sehlabelo ho ka etsa ntho tseo tsohle ke wena ngwaneso. Ha o se o bone hore kereke ena ya Modimo e ka re yawa kapa e tswile tseleng, e ka ba e tla lokiswa ke mang, potso eo o e botsang karabo e bonolo. Nku ya sehlabelo ho lokisa taba tseo e se e le wena, mme o kena mona mo Modimo a re fileng tshebeletso ya poelano. Hleka ntlo ya hao, o ka o sheba mokgatlo o leng ka hare ho ona, ditaba ha di tsamaye hantle, o teng mono ho lokisa ditaba. Mme re re hoseng hona, hleka ntlo ya hao, nku ya sehlabelo, hore ho ka lokiswa mono mo ho bonahalang eka ho a haella ke wena. Kena sekgeong seno, fill that gap, ebe dintho di a loka. E re ha o hleka ntlo ya hao, ha ba fihla batho ba sheba ba fumane dintho di hlwekile. E tle e re qetellong ha o shwa le wena, e ba nako ya hao ya ho shwa e fihlile, ho tlo ho thwe nyeo a phela ka bokgabane, a phela a etsa diketso tse ntle tse kgahlang Modimo le batho. Mme tle re ha ba ema lefung la hao, ba bua ka wena ka tseo neng o di etsa, e be ile ka nnete ya ruri hore ruri motho yenwa o ne a le jwalo. Ha ke re tlohelle ntho ena ya hore be batho ba ntse ba qapa dintho tse ba sa di tsebeng, fela ho ntse ho tsebahala rona bophelo ba motho yenwa bo ne bo le jwang. Modimo re file tshebeletso ya poelano. Modimo o re ho nna le wena, hleka ntlo ya hao. Ha ke tsebe ke bua le wena ana tjenana, o bona sekgeo ho kae, o bona kae mo o lokelang ho ya lokisa teng. Tse ding tsa dintho ka nna fumana hore o batla ho di lokisa fela di hole le wena. Atamela Modimo ka thapelo ngwaneso, o lokise ditaba tsa hao. E ka nna ba batho ba bang ba o ba kolotang itse mohla ba shwang wa thaba hore sekoloto se welelletse, ha o sa tla etswa letho ngwaneso. Ngwaneno o kene lefitleng a ntse a o tshwere ka pelo ya hore wa kolota, batla mokgwa wa hore na o ka etsa jwang. Kena mona re rapele le wena hore ha re rapela le wena, Modimo a tla o tshwarele. Ngwana ya le hlaswa mane ho Luka chapter 15 ha re ketella taba tsa rona, ho tu ya re ha se a ile a se a ipona kwana a ja le dikolobe, o bua mantswe ya bonno a monate temaleng ya 18 hore ke sitetswe le hodimo le wena. O tjho jwale ho ntate wa hae hore ke tla tsoha ke ye ho ntate ke re ke sitetswe le hodimo le wena. Ngwaneso, dikamano tsa rona ha re phela lefatsheng lena, re phela dikamano tsa rona di senyeha dipakeng tsa Modimo le batho bao re phelang le bona. So ha re lokisa, ha ho ya lekana hore o kopa tshwarelo fela ho Modimo, ebe motho eo mo sitetsweng ha o re letho ka yena. Re fuwe tshebeletso ya poelano. Ha re hleka mona mothong, hleka ntlo ya hao, sheba dikamano tsa hao le batho, sheba dikamano tsa hao le Modimo. Se ka thabela fela hore kerekeng teng kapa ho Modimo teng e ka go nepahetse, fela ka nqena ho batho dintho ha di tsamaye hantle. Ha re re hleka ntlo ya hao, ke mo re le bathong lokisa, le ho Modimo lokisa. Tshebeletso ena ya poelano ha e sebetse fela pakeng tsa rona le Modimo, empa e sebetsa hape
pakeng tsa batho le motho e mong. Re fuwe tshebeletso ena ngwaneso, ha o re ke tla tsoha ke ye ke re Modimo ke sitetswe wena, o tseba le bao ba sitetsweng, mme Modimo o tla etsa tshebeletso ena e ntle ya hore a boelanye, a lokise, a hlakole tse neng di le mpe, jwale a ngole tse nepahetseng. Mme ha ene ba moprofeta ka fihla bophelong ba hao, ha o phetse ka katleho, o ne a ka qetella bophelo ba hao ka hore a ngole hore le ha robetse tjena nyeo o phetse ka bokgabane le ka ho loka lefatsheng lena, a kgahlisa Modimo. Molaetsa wa ka o bobebe hakalo ngwaneso hore hleka ntlo ya hao. Dikamano tsa hao di bohlokwa le Modimo, dikamano tsa hao le batho di bohlokwa, mme di lokise nako le nako. Mme ka ho rialo ke re hleka ntlo ya hao, hobane o se o ya shwa. Ke kopa re etse thapelo, ha re nka molaetsa ona re ntse re lo phela le ho lokisa. Ha re etse thapelo. Modimo wa rona re a leboha hobane o re file tshebeletso e ntle ya poelano, mo o ileng wa qala rona re le batho ka Jesu Kriste o re fileng yena, wa re boelanya kgotsong le wena, hore re tle re be le kgotso le batho bohle. Mme Modimo wa rona o re file tshebeletso ena ka ho bitswa ka wena hore re tswe re be ba ka bang mehlala le mabone a se batlwang ke lehodimo. Hlohonolofatsa momamedi kenwa, o na le taba ya sebetsanang le yona, ya batlang ho e lokisa dipakeng tsa hae, e ka ba ka lapeng, e ka ba motseng, e ka ba mosebetsing, e ka ba sekolong. Sebetsana le yena mona, mo thuse, mo fe matla hore ha iya a tobana le taba tsa hae, ho hleka ntlo ya hae, ho batalatsa mabala, Modimo a bana le matla a hore ditaba di loke, di tsamaye hantle. Ho kanna ho ba boima ntate hore ditaba di loki, empa boiteko ba hae bo hlohonolofatse hore ho tle ho qetelle ho lokile, o mo phomoditse matswalong a hae. Hlohonolofatsa lenane lena la rona le letle, mme Modimo wa rona o ko le hodise hore ha re ntse re phela lefatsheng lena, re eme mona re le medilaqhowa, re le dibohodi tsa ntlo ya Sione, re ntse re bua le tjhaba sa hao hore lokisa metsamao ya lona, hlekang matlo a lona, e tle ebe qetellong Morena, e tle re tswalle dithona tse molemo. Mme le lona lenaneo lena e tle re ha le fihlella pheletso ya lona lefatshe le fela, ho tle ho thibile lenaneo le molemo le ileng la etsa tse lokileng pakeng tsa Modimo le batho. Re a leboha ntate, re hlohonolofatse, re etse hantle, re fe sabata se molemo le phomolo ka Kriste Morena. Amen. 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 Ruri re boka Morena ka ditaba tsena tse matla, tse hlakileng ruri, tseo ke dumelang hore ke tlhonolofatso e kgolo ho ba bangata ba rona. Re lebile haholo Moruti. Amen. Motsotsong wa ha jwale ke mpe ke hopotse momohi wa tshebeletso ena hore he mo dipotso di ntseng di le teng, nako e ntse le teng, beha potso mono e tle re ka tsatsi le leng re tle re sebeletse hore karabo e tle e be teng. Taba e nngwe hape ke ya hore ngola kopo eo ya thapelo e le hore re tle re o rapedise. Ke mke monyetla ona hore ke lebohe moifo wa Sesotho Sermons and Programs, Tate Thapelo le Tete, Tate Seiso Mokuditi, Tate Moribe le Thapa, ka mosebetsi o ba ntseng ba o etsa le ha re sa ba bone, hore tshebeletso ena e tswele pele sabata se seng le se seng. Mme ke qetella ka ho bela ke leboha Moruti Lebalele Nkuebe hape ka bosebeletsi bo botle ruri. Moruti o ka etsa bye fela ho babohi e tsebo ho etsa thapelo e kwalang. Re leboha babohi ba kgabane hle ba Sesotho Sermons and Programs, tswelang pele ho tshehetsa lena le matla, lena le bohlokwa. Morena le etse hantle, salang ka kgotso, fela re kopana hape ha Morena a ratile hona lenaneong lena. Amen. Amen. Ha re etse thapelo e kwalang. Ntate Modimo re lebohile haholo ka molaetsa o hlakileng o re thusang hore dikamano pakeng tsa rona le wena, dikamano pakeng tsa rona le batho ba bang di ntlafale Modimo wa rona.
re kopa o hlonolofatse moruti o be le yena ka hohle mme wa tleise merero ya hae mmoho le lelapa la hae ha ile babuhi bohle modimo wa rona ba hlonolofatse ba utlwa ditaba tsena ho ya ho ile le bona ka tsela e tshwanang ba hlonolofatse maphelong a bona mme ba o fetoe tharollo ya tse ngata tse teng maphelong a bona. Tshehetsa tshebeletso ena ho le ba pele modimo wa rona lebitsong le leholo le letle la Moloki Jesu. Amen. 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 Ka nnete re a leboha. Re a leboha. Amen. Amen.